La próxima canción nos llevará a una pregunta que conecta física, filosofía y tecnología. Canción en 26, el blues de la conciencia. Porque después de que el cerebro apareció, surgió algo todavía más misterioso: la capacidad de saber que existimos. Seguimos construyendo esta biblioteca cantada del conocimiento. Guitarra cerebro vía láctea. Continuamos, Gabriel. Llegamos a uno de los temas más profundos de toda la ciencia. Después de recorrer átomos, estrellas, vida y cerebro, aparece una pregunta que todavía desafía a los investigadores: ¿cómo puede la materia llegar a tener una experiencia propia? El cerebro procesa información, pero la conciencia parece ser algo más. La sensación de existir, de sentir, de recordar, de preguntarse por el mundo. Este blues entra en una frontera donde la ciencia todavía está explorando. Blues para entender el universo. Volumen 7. El cerebro. Canción en 26. El blues de la conciencia. Estilo para Suno. Slow blues, delta blues, atmospheric blues, soul blues, electric guitar, resonator guitar, Hammond organ blues, harmonica, warm bass, vintage drums, deep emotional, male vocal, philosophical, scientific blues, cinematic atmosphere, 66 bpm. Letra. Verso 1. Dentro de un cerebro humano algo comenzó a despertar. No solo veía el mundo. También podía mirar. Podía sentir una lágrima, recordar una canción. Podía hacerse preguntas sin tener explicación. Millones de neuronas bailando en conexión. Y de pronto apareció un misterioso observador. Estribillo. Conciencia. Luz dentro de la mente. La materia preguntándose qué significa estar presente. Conciencia. Misterio interior. Un universo pequeño buscando su creador. Verso 2. Sé que estoy vivo, sé que puedo pensar. Sé que existe un mundo más allá de mi mirar. Pero ¿cómo nace un sueño? ¿Cómo aparece una emoción? ¿Cómo una red de neuronas puede crear una sensación? La ciencia sigue buscando, sin dejar de investigar. Porque cada nueva respuesta a otra pregunta hará nacer. Estribillo. Conciencia. Viajera del tiempo. Guardas recuerdos antiguos, imaginas momentos nuevos. Conciencia. Frontera sin final. Entre la biología y la filosofía te seguimos buscando. Puente. Algunos científicos estudian la actividad cerebral. Las redes de neuronas, la información que puede circular. Otros buscan comprender cómo surge la experiencia. Cómo un conjunto de células puede producir presencia. Verso 3. Quizás algún día entendamos el secreto de la mente. Quizás descubramos caminos que hoy parecen imposibles. Pero mientras investigamos, hay algo extraordinario. El universo creó una forma de hacerse un comentario. Estribillo final. Conciencia. Voz del universo. Una pequeña chispa en un rincón del espacio inmenso. Conciencia. Pregunta sin terminar. La materia mirando al cielo tratando de comprenderse. Final. Primero fueron partículas. Después átomos. Después estrellas. Después vida. Y finalmente, algo en el universo pudo decir: estoy aquí. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La conciencia es la capacidad de tener experiencias subjetivas, percibir, sentir, pensar y tener una sensación de existencia. La neurociencia estudia la relación entre la actividad cerebral y los estados conscientes. Existen distintas teorías científicas sobre cómo surge la conciencia, como las relacionadas con la integración de información y los patrones de actividad neuronal. Todavía no existe una explicación completa aceptada por toda la comunidad científica. Comprender la conciencia es uno de los grandes desafíos actuales de la biología, la física y la filosofía. Gabriel, este blues es especial porque reconoce algo fundamental. La ciencia también sabe decir todavía no sabemos. Y justamente ahí comienza la aventura. El próximo capítulo nos llevará a otro gran salto. Canción en 27, el blues del lenguaje. Porque una vez que apareció una mente consciente, ocurrió algo revolucionario. Los humanos aprendieron a convertir pensamientos invisibles en sonidos, símbolos y conocimiento compartido. El universo no solo empezó a observarse. También empezó a contarse historias. Seguimos, blues a blues. Guitarra cerebro vía láctea.
Continuamos, Gabriel. Ahora llegamos a una de las herramientas más poderosas jamás creadas por la evolución: el lenguaje. El cerebro podía imaginar, recordar y sentir, pero necesitaba una forma de compartir esos mundos interiores con otros cerebros. El lenguaje permitió que una idea pudiera viajar de una mente a otra, atravesar generaciones y acumular conocimiento. Blues para entender el universo. Volumen 7. El cerebro. Canción en 27. El blues del lenguaje. Estilo para Suno. Slow Blues, Delta Blues, Chicago Blues, Soul Blues, Resonator Guitar, Clean Electric Guitar, Hammond Organ Blues, Harmonica, Warm Bass, Vintage Drums, Deep Male Vocal, Storytelling, Lyrics, Philosophical, Scientific Blues, Cinematic Atmosphere, 68 BPM. Letra. Verso 1. Antes de las palabras, antes de escribir una señal, había miradas y gestos, formas simples de comunicar. Un sonido en la noche, una huella sobre el suelo, un mensaje compartido entre amigos y compañeros. Pero algo fue creciendo dentro de la humanidad: la necesidad profunda de poder contar. Estribillo. Lenguaje. Puente entre las mentes. Una idea que abandona a quien la siente. Lenguaje. Música de la razón. El pensamiento viajando de corazón a corazón. Verso 2. Con palabras nombramos lo que podemos observar. Le dimos nombre al fuego, al cielo y al mar. Creamos historias, memoria y tradición. Guardamos el pasado en cada conversación. Una persona aprendía lo que otra descubrió. Y el conocimiento humano cada vez más creció. Estribillo. Lenguaje. Código de la humanidad. Transformaste pensamientos en una realidad. Lenguaje. Herramienta sin igual. Con unas pocas palabras puedes mundos imaginar. Puente. Después llegaron símbolos. Después llegó escribir. La voz pudo quedar quieta y aún así seguir. Las piedras fueron páginas. El papel fue memoria. Y hoy una señal electrónica continúa la historia. Verso 3. La ciencia también nació de esta capacidad. Preguntar, compartir, comparar y comprobar. Una mente sola descubre. Muchas mentes pueden construir. Porque una idea compartida puede transformar el porvenir. Estribillo final. Lenguaje. Hijo de la evolución. Del gruñido más antiguo a una explicación. Lenguaje. Gran revolución. El universo aprendiendo a contar su propia canción. Final. Los átomos formaron moléculas. Las moléculas formaron vida. La vida formó cerebros. Y los cerebros crearon palabras. Para decir: estamos aquí. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El lenguaje humano es una capacidad cognitiva que permite comunicar ideas complejas mediante sonidos, gestos y símbolos. Está relacionado con regiones cerebrales especializadas, como las áreas de Broca y Wernicke, aunque el lenguaje depende de una red mucho más amplia. El lenguaje permitió una acumulación cultural extraordinaria. Cada generación pudo heredar conocimientos de las anteriores. La escritura amplió esa capacidad al permitir almacenar información fuera del cerebro. El lenguaje es una de las razones por las que la cultura humana evolucionó con enorme rapidez. Gabriel, con este blues aparece una idea muy poderosa para toda la colección. La evolución creó un cerebro capaz de pensar. El lenguaje creó una humanidad capaz de recordar. El siguiente paso natural será. Canción en 28. El blues de la ciencia. Porque cuando la humanidad aprendió a observar, medir, experimentar y corregir sus propias ideas, apareció una herramienta nueva y extraordinaria. Un método para descubrir cómo funciona la realidad. Seguimos, Gabriel. La guitarra sigue acompañando la historia más grande jamás contada, la del universo intentando comprenderse a sí mismo. Guitarra microscopio Vía Láctea. Adelante, Gabriel, llegamos a un capítulo fundamental. La humanidad ya tenía cerebro, lenguaje y curiosidad. Pero apareció una herramienta que cambió nuestra relación con la realidad: la ciencia. No es solamente un conjunto de conocimientos. Es una forma de preguntar, observar, medir, experimentar y aceptar que nuestras ideas deben adaptarse a lo que muestra la naturaleza. Blues para entender el universo. Volumen 7. El cerebro. Canción en 28.
El blues de la ciencia. Estilo para Suno. Slow Chicago Blues Delta Blues Soul Blues Electric Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Storytelling Lyrics Philosophical Scientific Blues Cinematic Atmosphere 68 BPM. Letra. Verso 1. Durante mucho tiempo el hombre miró la noche al pasar. Preguntó por las estrellas, por el fuego y por el mar. Buscó respuestas antiguas, intentó comprender. Pero una nueva manera estaba por aparecer. No bastaba imaginar, ni solamente creer. Había que mirar la naturaleza y dejarla responder. Estribillo. Ciencia. Vieja compañera. Luz en la oscuridad, pregunta verdadera. Ciencia. Camino de exploración. El universo hablando a través de la observación. Verso 2. Un experimento comienza, una idea se pone a prueba. Una medida nos enseña si la realidad la aprueba. Porque una teoría hermosa puede también fracasar. Si los hechos dicen otra cosa, hay que volver a empezar. La duda no es enemiga, es fuerza para avanzar. El conocimiento crece cuando aprende a cambiar. Estribillo. Ciencia. Paciente buscadora. No promete respuestas fáciles, pero siempre mejora. Ciencia. Herramienta de la humanidad. Un mapa imperfecto hacia la realidad. Puente. Galileo miró el cielo. Newton buscó la gravedad. Darwin estudió la vida. Curie exploró la radiactividad. Einstein cambió nuestra idea del espacio y del tiempo también. Y cada nueva respuesta abrió preguntas otra vez. Verso 3. No somos dueños del cosmos, somos parte de él. Aprendices pequeños intentando entender. Cada átomo de nuestro cuerpo, cada célula al funcionar, es una página antigua que la ciencia puede estudiar. Estribillo final. Ciencia. Canción del pensamiento. La humanidad preguntando desde el primer momento. Ciencia. Puente hacia lo desconocido. El universo revelándose a quien busca con sentido. Final. La ciencia no es una colección de certezas inmóviles. Es una aventura. Una conversación permanente entre nuestras preguntas y las respuestas de la naturaleza. La ciencia no termina cuando aparece una respuesta, empieza cuando nace una nueva pregunta. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La ciencia es un método sistemático para comprender fenómenos naturales mediante observación, formulación de hipótesis, experimentación, análisis de resultados, revisión de explicaciones. Las teorías científicas no son simples opiniones, son explicaciones respaldadas por gran cantidad de evidencias. La ciencia avanza corrigiendo sus propios errores y mejorando sus modelos de la realidad. El conocimiento científico permitió desarrollar tecnologías como medicina moderna, computadoras, comunicaciones, exploración espacial y muchas otras herramientas que transformaron nuestra civilización. Gabriel, con este blues damos un giro dentro de la colección. Hasta ahora contamos cómo llegó el universo hasta nosotros. Ahora empezamos a contar cómo nosotros intentamos comprender al universo. El próximo capítulo será una joya para este proyecto. Canción en 29 El blues de las matemáticas. Porque antes de medir estrellas, construir computadoras o describir partículas invisibles, la humanidad necesitó inventar un lenguaje universal, los números y las estructuras matemáticas. Seguimos, blues a blues. Guitarra números Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Llegamos a un capítulo fascinante porque, detrás de casi toda la ciencia moderna, existe una herramienta silenciosa pero poderosa, las matemáticas. No son solamente números. Son un lenguaje que permite descubrir patrones, describir la naturaleza y construir puentes entre la imaginación humana y la realidad física. Blues para entender el universo. Volumen 7. El cerebro. Canción en 29. El blues de las matemáticas. Estilo para Suno. Slow Blues Delta Blues Chicago Blues Soul Blues Clean Electric Guitar Resonator Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Storytelling Lyrics Philosophical Scientific Blues Cinematic Atmosphere 68 BPM. Letra. Verso 1. Antes de contar estrellas, antes de medir el mar, alguien miró las piedras y empezó a comparar. 1, 2,
3 pasos, la luna al regresar. El cerebro humano descubría un nuevo modo de pensar. Los números eran símbolos, pero escondían algo más, la forma en que el universo se podía expresar. Estribillo. Matemáticas. Lenguaje sin frontera. Hablas con las estrellas, con la materia y la tierra. Matemáticas. Melodía de la razón. Una canción de patrones escrita en la creación. Verso 2. Una ecuación sencilla puede contar una verdad. El movimiento de un planeta, la energía de un cristal. Las formas de una montaña, las ondas sobre el mar, los ritmos de la naturaleza que vuelven a comenzar. No inventamos las reglas, las aprendimos a encontrar. La matemática parece el eco del universo al hablar. Estribillo. Matemáticas. Compañera de la ciencia. Con números y estructuras descubrimos la existencia. Matemáticas. Puente entre mente y realidad. Una idea en el cerebro puede predecir la verdad. Puente. Pitágoras buscó armonía. Euclides ordenó el espacio. Newton describió el movimiento. Einstein transformó el tiempo y el espacio. Y muchos otros científicos siguieron aquella canción. Buscar belleza y patrones detrás de la observación. Verso 3. Con ellas viajamos al espacio, construimos computación. Estudiamos las partículas, la vida y la evolución. Desde el átomo más pequeño hasta una galaxia al girar, las matemáticas nos ayudan a preguntar y contestar. Estribillo final. Matemáticas. Vieja amiga del saber. No tienes voz ni rostro, pero ayudas a comprender. Matemáticas. Misterio y creación. El cerebro humano buscando el orden en la inmensidad. Final. Quizás las matemáticas sean la forma en que la mente humana aprendió a escuchar la música profunda del universo. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. Las matemáticas estudian patrones, estructuras, cantidades y relaciones. Son fundamentales en todas las ciencias: física, química, biología, astronomía, informática, ingeniería. Muchas leyes naturales pueden expresarse matemáticamente porque los modelos matemáticos permiten describir y predecir fenómenos. La matemática pura también descubre estructuras abstractas que, años o siglos después, pueden encontrar aplicaciones en la ciencia y la tecnología. Gabriel, con este blues abrimos una nueva puerta. La ciencia encontró un lenguaje para describir la realidad, pero todavía faltaba una revolución que cambiaría nuestra visión del universo: la física moderna. El próximo capítulo será Canción en 30, el blues de la relatividad. Un viaje donde el espacio deja de ser un escenario vacío y descubrimos que el tiempo también puede doblarse, que la gravedad es geometría y que el universo es mucho más extraño de lo que nuestros sentidos imaginan. Seguimos, blues a blues. Guitarra Ábaco Vía Láctea. Avanzamos, Gabriel, llegamos a una de las mayores revoluciones intelectuales de la humanidad. Durante siglos pensamos que el espacio era un escenario fijo donde ocurrían las cosas y que el tiempo era un reloj universal que marcaba igual para todos. Entonces apareció una idea extraordinaria: el espacio y el tiempo no son independientes. Son una sola estructura: el espacio-tiempo. Blues para entender el universo. Volumen 8. La física moderna. Canción en 30. El blues de la relatividad. Estilo Pas 1. Slow Blues, Chicago Blues, Atmospheric Blues, Electric Guitar, Slide Guitar, Hammond Organ Blues, Harmonica, Warm Bass, Vintage Drums, Deep Male Vocal, Storytelling, Lyrics, Philosophical, Scientific Blues, Cinematic Space, Atmosphere, 67 BPM. Letra. Verso 1. Durante mucho tiempo pensamos que el tiempo era igual. Un reloj en cada esquina marcando la misma señal. Que el espacio era un escenario quieto para observar. Pero el universo guardaba otra forma de funcionar. Un joven físico preguntaba qué podía suceder. Si la luz era constante, ¿qué tendría que cambiar? Estribillo. Relatividad. Cambiaste nuestra visión. El espacio y el tiempo unieron su canción. Relatividad. Nueva forma de mirar. El universo no era simple, era mucho más profundo de lo que podíamos imaginar. Verso 2. Einstein escribió una idea que empezó a transformar
la velocidad de la luz nadie puede superar. El tiempo puede pasar distinto, el espacio se puede deformar. La realidad depende de cómo la puedas observar. No es una ilusión, no es imaginación. Es la naturaleza mostrando su verdadera condición. Estribillo. Relatividad. Misterio hecho ecuación. La gravedad no es una fuerza como pensaba la tradición. Es el espacio-tiempo curvado por la materia alrededor. Los planetas siguen caminos dibujados por la geometría del Sol. Puente. Mercurio cambió su camino. La luz también se desvió. Los relojes en movimiento confirmaron la explicación. Y una simple fórmula quedó grabada en la historia. E igual a mc cuadrado. La materia y la energía son parte de la misma memoria. Verso 3. Una estrella puede apagarse. Un agujero negro puede nacer. El universo puede expandirse. El tiempo puede sorprender. Porque la realidad profunda no siempre es como parece. La naturaleza tiene secretos que la imaginación apenas reconoce. Estribillo final. Relatividad. Viaje hacia lo invisible. Nos enseñaste que el cosmos es extraño y maravilloso. Relatividad. Canción de la humanidad. Un cerebro hecho de estrellas descubriendo la estructura de la realidad. Final. No estamos separados del universo. Somos una parte del universo intentando comprenderse. La misma materia que nació en estrellas ahora escribe ecuaciones para explicar las estrellas. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La relatividad especial, 1905, de Albert Einstein establece que las leyes de la física son las mismas para observadores que se mueven a velocidad constante y que la velocidad de la luz es constante. La relatividad general, 1915, describe la gravedad como una curvatura del espacio-tiempo causada por la masa y la energía. La famosa ecuación E igual a mc cuadrado muestra la equivalencia entre masa y energía. Sus predicciones han sido confirmadas mediante observaciones como la desviación de la luz por la gravedad, la existencia de ondas gravitacionales, correcciones necesarias en sistemas como el GPS. Gabriel, con este blues entramos oficialmente en la física del siglo XX. La realidad dejó de parecer una máquina simple y pasó a mostrarse como algo mucho más extraño. El próximo capítulo será todavía más sorprendente. Canción en 31 El blues del cuanto. Porque cuando los científicos miraron hacia lo extremadamente pequeño descubrieron que las partículas no se comportaban como objetos comunes. La naturaleza tenía un ritmo nuevo, el ritmo cuántico. Seguimos, blues a blues. Guitarra símbolo de átomo Vía Láctea. Continuamos, Gabriel. Llegamos ahora a una de las revoluciones más sorprendentes de la historia del pensamiento humano. Hasta principios del siglo XX, muchos científicos imaginaban que, si conocíamos todas las posiciones y velocidades de las partículas, podríamos describir completamente el universo. Pero al mirar dentro del átomo apareció algo inesperado. La naturaleza no funcionaba como un reloj perfecto. Funcionaba como una posibilidad. Entramos en el mundo cuántico. Blues para entender el universo. Volumen 8. La física moderna. Canción en 31. El blues del cuanto. Estilo para Suno. Quantum Blues Slow Chicago Blues Atmospheric Blues Electric Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Deep Male Vocal Warm Bass Vintage Drums Cinematic Space Soundscape Philosophical Scientific Blues Mysterious Mood 66 BPM. Letra. Verso 1. Buscando dentro del átomo, más pequeño que la imaginación, los científicos encontraron una nueva dimensión. No había pequeñas bolitas girando como un reloj. Había ondas y partículas en una extraña combinación. El mundo invisible cantaba una diferente canción. Estribillo. Cuanto. Pequeña revolución. El universo microscópico cambió nuestra percepción. Cuanto. Misterio sin final. Donde la naturaleza escribe con probabilidades. Verso 2. Planck abrió una puerta cuando empezó a investigar. La energía no era continua, venía en paquetes al llegar. Después Einstein explicó el efecto fotoeléctrico también. La luz podía comportarse como partículas que van y vienen. Y la física descubrió un nuevo amanecer. Estribillo.
Cuánto. Danza de lo invisible. Un mundo extraño y profundo, pero completamente posible. Cuánto. Realidad fundamental. La naturaleza pequeña es más rara de lo que podemos imaginar. Puente. Heisenberg nos mostró que hay límites al conocer. No podemos saber todo como antes queríamos creer. Schrödinger imaginó un gato en una situación singular. Una forma de explicar lo difícil de interpretar. Verso 3. Electrones y fotones no siguen nuestro sentido común. A veces parecen ondas, a veces partículas también. Pero sus resultados medidos siguen reglas precisas. Aunque la realidad profunda sea extraña y misteriosa. Estribillo final. Cuánto. Canción de lo pequeño. Desde un átomo invisible hasta un futuro nuevo. Cuánto. Puerta de la creación. La materia escondía secretos dentro de su corazón. Final. El universo no está obligado a parecerse a nuestra intuición. Nuestra mente evolucionó para sobrevivir en la Tierra. La ciencia nos enseñó que la realidad puede ser mucho más sorprendente que nuestros propios sueños. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La mecánica cuántica estudia el comportamiento de la materia y la energía a escalas extremadamente pequeñas, átomos, electrones y fotones. Algunos conceptos fundamentales. Cuantización. Ciertas magnitudes físicas solo pueden tomar valores determinados. Dualidad onda-partícula. Objetos cuánticos pueden mostrar propiedades asociadas tanto a ondas como a partículas. Principio de incertidumbre de Heisenberg. Existen límites fundamentales para conocer simultáneamente ciertas propiedades físicas. Superposición cuántica. Los sistemas cuánticos pueden describirse mediante combinaciones de estados posibles hasta una medición. La física cuántica permitió tecnologías como transistores, láseres, resonancia magnética, computación moderna. Gabriel, aquí llegamos a uno de los puntos más hermosos para esta serie, porque tú habías mencionado especialmente este tema. El próximo blues será Canción en 32, el blues de la doble rendija. Un experimento pequeño en apariencia, pero que abrió una de las preguntas más profundas de la física. ¿Qué significa realmente que una partícula tenga una naturaleza cuántica? La famosa experiencia donde un electrón parece atravesar caminos posibles y después muestra un patrón de interferencia como una onda. Seguimos viajando por el universo invisible, guitarra en mano. Guitarra símbolo de átomo Vía Láctea. Seguimos, Gabriel, llegamos a uno de los experimentos más famosos y profundos de toda la historia de la ciencia. Un montaje sencillo. Una fuente de partículas, una barrera con dos rendijas y una pantalla para registrar impactos. Pero el resultado cambió para siempre nuestra forma de pensar la realidad. El experimento de la doble rendija nos mostró que la naturaleza, en el mundo cuántico, no se comporta como nuestra intuición cotidiana espera. Blues para entender el universo. Volumen 8. La física moderna. Canción en 32. El blues de la doble rendija. Estilo para Suno. Quantum Blues Slow Delta Blues Atmospheric Blues Electric Guitar Resonator Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Deep Emotional Male Vocal Warm Bass Vintage Drums Cinematic Science Blues Mysterious Space Mood 66 BPM. Letra. Verso 1. Un científico puso una pantalla, una barrera frente al camino. Dos pequeñas aberturas para mirar lo invisible. Pensó que las partículas serían como pequeñas balas, que pasarían por un lado y dejarían su marca. Pero el universo escondía una respuesta diferente. Una sorpresa profunda para la mente humana. Estribillo. Doble rendija. Puerta hacia lo desconocido. La naturaleza mostrando un rostro nunca visto. Doble rendija. Misterio en la observación. El mundo de lo pequeño cambió nuestra comprensión. Verso 2. Cuando muchas partículas pasan, aparece un dibujo especial. Franjas de interferencia como una onda en el mar. Como si cada partícula conociera caminos posibles. Como si la realidad tuviera opciones invisibles. Pero cuando preguntamos, ¿por dónde pasó? El resultado cambia. Y la naturaleza otra historia mostró. Estribillo. Doble rendija. Una pregunta sin final.
¿Qué significa observar? ¿Qué significa medir? Doble rendija. Profundo desafío. El universo microscópico no piensa como nosotros mismos. Puente. No es magia. No es que la mente humana cree la realidad. Es que una medición física modifica el estado cuántico del sistema. La naturaleza tiene reglas muy distintas de las habituales. Y la ciencia sigue buscando su interpretación más clara. Verso 3. Electrones y fotones nos enseñaron una lección. La realidad más profunda no siempre sigue la intuición. El universo no está obligado a ser sencillo de entender. Pero nos dejó una herramienta, la curiosidad para aprender. Estribillo final. Doble rendija. Canción de lo invisible. Pequeñas partículas con un comportamiento increíble. Doble rendija. Puente hacia otra dimensión. La humanidad preguntando qué es la realidad en su interior. Final. Una pequeña rendija. Una pequeña partícula. Un pequeño experimento. Y una gran pregunta. ¿Cuánto de lo que creemos conocer es solamente una aproximación de algo mucho más profundo? El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El experimento de la doble rendija fue realizado inicialmente con luz y posteriormente con electrones, átomos e incluso moléculas más grandes. Cuando no se determina por qué camino pasa una partícula, aparece un patrón de interferencia característico de ondas. Cuando se obtiene información del camino seguido, el patrón de interferencia desaparece. Este fenómeno está relacionado con la superposición cuántica y la forma en que los sistemas cuánticos interactúan con su entorno. El experimento no significa simplemente que la mente crea la realidad, muestra que a escala cuántica la medición y la interacción física cumplen un papel fundamental. Gabriel, este blues conecta maravillosamente con la idea central de toda la colección. El universo comenzó con partículas. Las partículas formaron átomos. Los átomos formaron estrellas. Las estrellas crearon elementos. Los elementos crearon vida. Y la vida creó una mente capaz de preguntarse qué son las partículas. El próximo capítulo será otro de los grandes misterios de la física. Canción en 33, el blues del entrelazamiento cuántico. La historia de dos partículas que pueden compartir un estado común aunque estén separadas por enormes distancias. Einstein lo llamó, con cierta ironía, acción fantasmal a distancia. Seguimos, Gabriel. Guitarra símbolo de átomo Vía Láctea. Continuamos, Gabriel. Entramos ahora en uno de los capítulos más fascinantes y también más delicados de la física cuántica. Después de la doble rendija apareció otra sorpresa. La naturaleza permite que dos partículas compartan una conexión cuántica que no se parece a nada de nuestra experiencia cotidiana. No es una señal viajando más rápido que la luz. No es magia. Es una propiedad profunda de la descripción cuántica de la realidad. Blues para entender el universo. Volumen 8. La física moderna. Canción en 33. El blues del entrelazamiento cuántico. Estilo para Suno. Quantum Blues Slow Chicago Blues Atmospheric Electric Blues Resonator Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Deep Male Vocal Warm Bass Vintage Drums Cinematic Space Atmosphere Philosophical Scientific Blues 66 BPM. Letra. Verso 1. Dos partículas pequeñas nacieron en una canción. Un mismo origen las unía con una extraña relación. No eran dos historias separadas, como pensábamos ayer. Había algo compartido difícil de comprender. El mundo de lo pequeño volvía a sorprender. Estribillo. Entrelazamiento. Misterio cuántico. Dos caminos conectados en un universo fantástico. Entrelazamiento. Profunda conexión. La naturaleza escribiendo otra página de la creación. Verso 2. Einstein tenía preguntas, no podía aceptar que una teoría permitiera algo tan particular. Lo llamó irónicamente una acción fantasmal. Porque parecía romper la intuición tradicional. Pero la ciencia avanzaba buscando comprobar. Y los experimentos llegaron para poder observar. Estribillo. Entrelazamiento. No es comunicación. No manda mensajes secretos más rápido que la luz del sol. Entrelazamiento. Es una propiedad especial.
Una relación cuántica que la física puede estudiar. Puente. Bell escribió una pregunta que cambió la investigación. Propuso una prueba profunda sobre la realidad y la medición. Después llegaron experimentos cada vez con mayor precisión. Y la naturaleza confirmó la extraña predicción. Verso 3. Hoy esa antigua pregunta abre caminos nuevos. Computadoras cuánticas, sensores y futuros proyectos. Una idea que parecía imposible se volvió tecnología. El misterio del átomo entrando en nuestra vida. Estribillo final. Entrelazamiento. Canción de lo invisible. El universo pequeño sigue siendo impredecible. Entrelazamiento. Lección de humildad. Cuanto más aprendemos, más preguntas aparecen sobre la realidad. Final. La ciencia no destruye el misterio. Lo transforma. Cada respuesta profunda abre una puerta nueva. Y detrás de esa puerta hay otra pregunta esperando. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El entrelazamiento cuántico es un fenómeno donde dos o más sistemas cuánticos quedan descritos mediante un estado común, incluso cuando se separan. Las mediciones realizadas sobre partículas entrelazadas muestran correlaciones que no pueden explicarse mediante una visión clásica de propiedades ya definidas. En 1964, el físico John Bell propuso una forma experimental de distinguir entre ciertas explicaciones clásicas y las predicciones de la mecánica cuántica. Los experimentos posteriores confirmaron las predicciones cuánticas. El entrelazamiento es una de las bases de tecnologías emergentes como comunicación cuántica, criptografía cuántica, computación cuántica. Gabriel, estamos llegando a una zona donde la física parece casi poesía. La materia, que durante siglos imaginamos como pequeños objetos sólidos, revela comportamientos mucho más profundos. El próximo blues será Canción en 34, el blues del gato de Schrödinger. Un experimento mental famoso que intenta explicar uno de los problemas más curiosos de la física cuántica. ¿Cómo pasa un sistema de muchas posibilidades cuánticas a un resultado concreto que observamos? Seguimos construyendo esta biblioteca cantada del conocimiento. Guitarra símbolo de átomo gato negro Vía Láctea. Adelante, Gabriel. Continuamos con otro de los grandes símbolos de la física cuántica. Hay una pregunta que acompañó a los físicos desde el nacimiento de esta teoría. Si la mecánica cuántica permite varios estados posibles antes de una medición, ¿por qué nosotros observamos un único resultado? Para explicar esta extrañeza, el físico Erwin Schrödinger imaginó un experimento mental que se convirtió en uno de los ejemplos más famosos de la ciencia. Blues para entender el universo. Volumen 8. La física moderna. Canción en 34. El blues del gato de Schrödinger. Estilo para Suno. Quantum Blues Slow Delta Blues Atmospheric Blues Electric Guitar Resonator Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Deep Male Vocal Warm Bass Vintage Drums Mysterious Cinematic Blues Philosophical Scientific Blues 66 BPM. Letra. Verso 1. Un científico imaginó una historia singular. Una caja cerrada difícil de explicar. Dentro había un gato, un mecanismo también. Una posibilidad cuántica que nadie podía ver. No era una historia de animales, era una pregunta profunda. ¿Qué ocurre en la naturaleza cuando la realidad se oculta? Estribillo. Gato de Schrödinger. Misterio en la habitación. Una puerta cerrada para pensar la medición. Gato de Schrödinger. Pregunta sin final. ¿Qué significa un estado cuántico cuando lo vamos a observar? Verso 2. La matemática cuántica describe posibilidades. Estados que pueden combinarse antes de las mediciones reales. Pero al abrir la caja vemos una situación. Un único resultado aparece frente a nuestra observación. La paradoja nos invita a pensar con profundidad. ¿Cómo nace lo concreto desde la posibilidad? Estribillo. Gato de Schrödinger. No es magia ni ilusión. Es una herramienta mental para entender una cuestión. Gato de Schrödinger. Nos obliga a preguntar. ¿Qué papel tiene la medición en la naturaleza al cambiar? Puente. Schrödinger no creó esta idea para decir que un gato real vive en dos estados juntos de una manera literal. Quería mostrar lo extraño de llevar la teoría hasta el final.
y revelar los problemas de una interpretación formal. Verso 3. Hoy existen muchas ideas intentando explicar la interpretación de Copenhague, los mundos que pueden aparecer, la decoherencia cuántica, nuevas formas de entender. Pero la pregunta continúa. ¿Cómo debemos interpretar la realidad al nivel más pequeño que podemos conocer? Estribillo final. Gato de Schrödinger. Viejo blues de la razón. Una pequeña caja contiene una gran cuestión. Gato de Schrödinger. Lección de humildad. El universo es más extraño que nuestra imaginación. Final. La ciencia avanza no solo cuando encuentra respuestas. También cuando aprende a formular mejores preguntas. Porque cada misterio comprendido abre otro misterio más profundo. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El gato de Schrödinger fue propuesto en 1935 por Erwin Schrödinger como un experimento mental para mostrar las dificultades de interpretar la mecánica cuántica. La idea utiliza el concepto de superposición cuántica, donde un sistema puede describirse mediante una combinación de estados posibles antes de una medición. El ejemplo no significa que los gatos reales estén literalmente en dos estados simultáneos, es una forma de discutir los límites entre el mundo cuántico y el mundo cotidiano. Una explicación importante en la física moderna es la decoherencia cuántica, que describe cómo la interacción con el ambiente hace que los estados cuánticos pierdan sus características de superposición observables a escala macroscópica. La interpretación completa de la mecánica cuántica continúa siendo un tema de investigación y debate filosófico. Gabriel, con este blues cerramos un pequeño ciclo cuántico. Cuanto flecha apuntando hacia la derecha, doble rendija, flecha apuntando hacia la derecha, entrelazamiento, flecha apuntando hacia la derecha, Schrödinger. La materia dejó de ser simplemente cosas pequeñas y pasó a ser un mundo de probabilidades, información y leyes profundamente diferentes. El próximo capítulo nos llevará a una de las fronteras tecnológicas más apasionantes. Canción en 35, el blues de la computación cuántica. Porque la humanidad está intentando aprender a utilizar las propias reglas del universo microscópico para crear una nueva generación de computadoras. Seguimos, Gabriel. Guitarra símbolo de átomo ordenador personal Vía Láctea. Continuamos, Gabriel. Guitarra símbolo de átomo ordenador personal. Después de descubrir que la naturaleza microscópica funciona con reglas cuánticas, la humanidad dio un paso audaz. No solo queremos comprender el mundo cuántico, queremos aprender a utilizarlo. Así nació una de las ideas tecnológicas más revolucionarias de nuestro tiempo, la computación cuántica. Una computadora tradicional trabaja con bits, pequeños interruptores que pueden estar en estado 0 o 1. Pero una computadora cuántica utiliza qubits, sistemas que pueden describirse mediante estados cuánticos y que permiten explorar nuevas formas de procesamiento de información. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 35. El blues de la computación cuántica. Estilo para Suno. Quantum Blues, Slow Chicago Blues, Futuristic Blues, Electric Guitar, Synth, Atmosphere, Hammond Organ Blues, Harmonica, Deep Male Vocal, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic Technology Blues, Philosophical Scientific Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Durante mucho tiempo pensamos que una máquina era igual. Unos ceros y unos siguiendo una señal. Millones de interruptores trabajando sin parar. Construyendo nuestro mundo digital, ayudándonos a calcular. Pero mirando más profundo, más allá de lo habitual, descubrimos que los átomos tenían otra forma de hablar. Estribillo. Computación cuántica. Nuevo blues de la información. El universo microscópico entrando en nuestra creación. Computación cuántica. Una nueva posibilidad. Usar las leyes del cosmos para poder calcular. Verso 2. Un bit puede ser 0, un bit puede ser 1. Pero un qubit en el mundo cuántico vive en un camino más profundo. Superposición de estados, probabilidades al trabajar. Una nueva herramienta para problemas explorar. No significa magia, ni pensar sin limitación. Es una nueva forma de manejar información. Estribillo. Computación cuántica. Danza de la realidad.
Pequeños sistemas invisibles creando una capacidad. Computación cuántica. Frontera tecnológica. Una página nueva de la historia humana. Puente. Los qubits son delicados, muy difíciles de controlar. El ruido del ambiente los puede afectar. La temperatura extrema, la precisión y el error, son desafíos enormes para el investigador. Pero cada pequeño avance nos vuelve a demostrar, la naturaleza todavía tiene mucho que enseñar. Verso 3. Podrían ayudar algún día en problemas complejos, nuevos materiales, medicinas y procesos. Simular moléculas, optimizar sistemas también. Buscar soluciones que hoy cuestan mucho obtener. Pero la tecnología necesita sabiduría y responsabilidad. Porque cada herramienta creada cambia nuestra realidad. Estribillo final. Computación cuántica. Hija de la curiosidad. De estudiar una partícula a construir una posibilidad. Computación cuántica. Historia que comienza hoy. El cerebro humano aprendiendo a conversar con el universo. Final. Primero observamos los átomos. Después descubrimos sus leyes. Y ahora intentamos construir máquinas que funcionen con la misma música del mundo cuántico. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. Una computadora clásica utiliza bits, que representan información como 0 o 1. Una computadora cuántica utiliza qubits, sistemas físicos que pueden aprovechar propiedades cuánticas como superposición, entrelazamiento, interferencia cuántica. La computación cuántica no reemplazará necesariamente a todas las computadoras actuales, está pensada especialmente para ciertos problemas donde las propiedades cuánticas pueden ofrecer ventajas. Algunos campos potenciales: simulación de moléculas y materiales, optimización, criptografía, investigación científica. Los grandes desafíos actuales incluyen reducir errores, aumentar la estabilidad de los qubits y desarrollar algoritmos útiles. Gabriel, con esta canción hacemos un puente maravilloso. La física cuántica dejó de ser solamente una forma de entender la naturaleza y comenzó a convertirse en una tecnología creada por la misma conciencia que surgió de esa naturaleza. La próxima estación será otro gran tema. Canción en 36, el blues de la inteligencia artificial. La historia de cómo los humanos intentaron crear máquinas capaces de aprender, reconocer patrones y resolver problemas, utilizando una idea inspirada en algo que el universo ya había producido antes, el cerebro. Seguimos, Gabriel. La biblioteca cantada del conocimiento continúa. Guitarra cerebro robot Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra cerebro robot Vía Láctea. Llegamos a un capítulo especialmente interesante porque conecta toda la historia que venimos contando. El universo creó materia. La materia creó vida. La vida creó cerebros. Y los cerebros comenzaron a crear máquinas capaces de aprender. La inteligencia artificial no apareció de la nada. Es una consecuencia de miles de años de matemáticas, física, ingeniería y del intento humano de comprender su propia inteligencia. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 36. El blues de la inteligencia artificial. Estilo para Suno. Futuristic Blues, Slow Electric Blues, Atmospheric Blues, Electric Guitar, Synth Pads, Hammond Organ Blues, Harmonica, Deep Male Vocal, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic Technology Blues, Philosophical Scientific Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Primero fueron las piedras, después fuego y metal. Después llegaron máquinas para ayudar a trabajar. Pero una pregunta antigua empezó a despertar. ¿Puede una creación humana algún día aprender a pensar? No como piensa una persona, no como siente un corazón, sino encontrando patrones dentro de la información. Estribillo. Inteligencia artificial. Nuevo capítulo de la humanidad. Una herramienta creada para explorar la realidad. Inteligencia artificial. Espejo de nuestra mente. Una máquina aprendiendo de un mundo sorprendente. Verso 2. Las redes de neuronas artificiales buscaron imitar algunas formas simples de aprender y reconocer. Millones de datos, ejemplos para entrenar. Un sistema encuentra patrones y puede mejorar. No tiene una infancia,
No tiene nuestra historia. Pero transforma información en una nueva trayectoria. Estribillo. Inteligencia artificial. Código y creatividad. Matemática convertida en una nueva capacidad. Inteligencia artificial. Pregunta de nuestro tiempo. ¿Qué significa la inteligencia en un universo inmenso? Puente. La máquina puede calcular. Puede buscar y organizar. Puede crear imágenes, música y lenguaje. Pero comprender la conciencia, la experiencia y el sentir, sigue siendo una frontera que debemos investigar. Verso 3. La tecnología es una herramienta, como el fuego alguna vez. Puede iluminar caminos o causar daño también. Por eso el conocimiento necesita responsabilidad. Porque el poder de crear debe acompañarse de humanidad. Estribillo final. Inteligencia artificial. Hija de la curiosidad. Desde mirar las estrellas hasta construir una realidad. Inteligencia artificial. Historia que empieza a crecer. El cerebro estudiando al cerebro para volver a aprender. Final. Hace miles de millones de años el universo creó estrellas. Las estrellas crearon elementos. Los elementos crearon vida. La vida creó inteligencia. Y la inteligencia comenzó a crear nuevas formas de inteligencia. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La inteligencia artificial, IA, es un campo de la informática dedicado a crear sistemas capaces de realizar tareas que normalmente requieren capacidades asociadas a la inteligencia humana. Algunas técnicas actuales incluyen aprendizaje automático, machine learning, redes neuronales artificiales, aprendizaje profundo, deep learning. Las redes neuronales artificiales están inspiradas de forma muy simplificada en la organización del cerebro, aunque funcionan de manera diferente. La IA actual puede reconocer imágenes, traducir idiomas, analizar grandes cantidades de datos, generar textos, música e imágenes, ayudar en investigación científica. Las grandes preguntas futuras incluyen cómo desarrollar sistemas más seguros, cómo comprender mejor la inteligencia, qué relación existe entre inteligencia, conciencia y experiencia subjetiva. Gabriel, este capítulo es casi una continuación natural del blues del cerebro humano. La pregunta que comenzó en la biología ahora llega a la tecnología. Si el universo pudo producir inteligencia mediante la evolución, ¿puede la inteligencia crear nuevos caminos dentro del universo? El próximo blues será Canción en 37, el blues de los robots. Porque la inteligencia artificial necesita un cuerpo para actuar en el mundo. Sensores, movimiento, energía y una nueva relación entre máquinas y seres humanos. Seguimos construyendo esta gran biblioteca cantada del conocimiento. Guitarra, microscopio, robot, Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra, robot, Vía Láctea. Después de crear sistemas capaces de procesar información, la humanidad dio otro paso: intentar llevar esa inteligencia al mundo físico. Una inteligencia sin cuerpo solo puede observar o calcular. Pero cuando agregamos sensores, motores y capacidad de actuar, aparece la robótica, la unión entre materia, energía, percepción e inteligencia. Es una historia que conecta la ingeniería con la biología, porque los robots nacen de una antigua inspiración: entender cómo los seres vivos interactúan con su entorno. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 37. El blues de los robots. Estilo para Suno. Futuristic Blues, Slow Electric Blues, Atmospheric Blues, Electric Guitar, Synth Textures, Hammond Organ Blues, Harmonica, Deep Male Vocal, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic Technology Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Desde tiempos antiguos el hombre quiso crear herramientas que pudieran ayudarlo a caminar. Primero fueron ruedas, después máquinas de vapor. Después llegaron circuitos con memoria y control. Pero una nueva pregunta comenzó a aparecer. ¿Puede una máquina moverse, percibir y aprender? Estribillo. Robots. Hijos de la imaginación. Metal, energía y código buscando interacción. Robots. Nueva forma de crear. La inteligencia saliendo de la pantalla hacia el mundo real.
Verso 2. Tienen ojos electrónicos para poder observar. Sensores que capturan lo que ocurre alrededor. Motores y mecanismos les permiten avanzar. Algoritmos que deciden qué camino tomar. No tienen sangre ni huesos, pero pueden construir. Trabajar junto al humano, explorar y descubrir. Estribillo. Robots. Compañeros del futuro. Nuevas manos para hacer lo que antes fue imposible. Robots. Herramientas de creación. La tecnología ampliando la capacidad humana. Puente. En Marte ya caminaron máquinas exploradoras. En fábricas trabajan con precisión asombrosa. En medicina ayudan a realizar operaciones. Y en lugares peligrosos protegen vidas humanas. Verso 3. Pero crear una máquina es también una responsabilidad. Porque toda herramienta transforma la sociedad. Debemos pensar primero qué futuro queremos construir. La tecnología más poderosa necesita sabiduría para existir. Estribillo final. Robots. Capítulo de evolución. No son vida como nosotros, son otra creación. Robots. Pregunta de la humanidad. ¿Cómo usaremos el conocimiento que aprendimos del universo? Final. La naturaleza creó manos. Las manos crearon herramientas. Las herramientas crearon máquinas. Y las máquinas son ahora parte de la historia de una especie que intenta comprender y transformar su propio mundo. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La robótica combina varias disciplinas: ingeniería mecánica, electrónica, informática, inteligencia artificial, control automático. Un robot necesita generalmente sensores para percibir, procesamiento para interpretar información, actuadores para actuar sobre el mundo. Los robots actuales se utilizan en industria, medicina, exploración espacial, investigación científica, asistencia a personas. La robótica plantea preguntas importantes sobre la relación entre humanos y máquinas. ¿Qué tareas queremos automatizar? ¿Cómo garantizamos seguridad? ¿Cómo diseñamos tecnología al servicio de la humanidad? Gabriel, esta canción cierra un hermoso puente. La evolución creó seres capaces de usar herramientas. La inteligencia creó herramientas capaces de actuar. El siguiente paso de esta historia tecnológica será apasionante. Canción en 38. El blues de Internet. Porque la humanidad no solo creó máquinas, creó una enorme red que conecta cerebros, computadoras e información en todo el planeta. Una especie que comenzó comunicándose con sonidos de la naturaleza terminó construyendo una memoria colectiva global. Seguimos, Gabriel. Guitarra globo con meridianos cerebro Vía Láctea. Continuamos, Gabriel. Guitarra globo con meridianos cerebro Vía Láctea. Llegamos a una creación que transformó profundamente la civilización humana. Durante millones de años la información viajó mediante la voz, los gestos, la escritura y los libros. Pero llegó un momento en que la humanidad creó algo nuevo. Una red donde las máquinas podían intercambiar información y donde millones de personas podían conectarse casi instantáneamente. Nació Internet. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 38. El blues de Internet. Estilo para Suno. Futuristic Blues, Slow Electric Blues, Atmospheric Blues, Electric Guitar, Synth, Atmosphere, Hammond Organ Blues, Harmonica, Deep Male Vocal, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic Technology Blues, Philosophical, Scientific Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Primero fueron las voces viajando de boca en boca. Después fueron los símbolos dibujados sobre roca. Luego llegaron los libros, la memoria en papel. La humanidad descubría cómo guardar su saber. Pero el sueño era más grande, quería conectar cada mente del planeta con otra, poder conversar. Estribillo. Internet. Gran red de la humanidad. Millones de caminos uniendo la realidad. Internet. Océano de información. Una memoria construida por nuestra civilización. Verso 2. Cables bajo los océanos, señales viajando veloz. Satélites en el espacio llevando información. Pequeños impulsos eléctricos, datos que vienen y van. Un mensaje cruza el planeta antes de poder pestañear.
Lo que antes tardaba meses ahora puede suceder. Una idea en un instante puede el mundo recorrer. Estribillo. Internet. Biblioteca sin final. Millones de historias en un espacio digital. Internet. Herramienta poderosa. Puede unir a la gente y crear cosas maravillosas. Puente. Pero toda herramienta tiene una doble canción. Puede llevar conocimiento o también confusión. Por eso necesitamos pensamiento crítico y razón. Porque la información sola no siempre es comprensión. Verso 3. Hoy una persona puede aprender mirando una pantalla. Puede hablar con otra persona al otro lado del planeta. Puede crear, investigar, compartir y colaborar. La humanidad construyendo una nueva forma de conectar. Estribillo final. Internet. Hijo de la curiosidad. De las primeras palabras a la comunicación global. Internet. Capítulo de evolución. La especie que aprendió a hablar creó una red de conexión. Final. Primero conectamos sonidos. Después conectamos palabras. Después conectamos libros. Y finalmente, conectamos cerebros a través de una red planetaria. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. Internet es una red mundial de computadoras conectadas mediante protocolos comunes de comunicación. Su desarrollo tiene raíces en proyectos como ARPANET en la década de 1960 y en la creación posterior de tecnologías como la World Wide Web. Internet permite intercambio de información, comunicación instantánea, colaboración científica, educación a distancia, servicios digitales. La red funciona gracias a una combinación de infraestructura física, fibra óptica, cables submarinos, satélites, centros de datos, protocolos de comunicación, software. Internet también plantea desafíos: privacidad, seguridad, desinformación, concentración de poder tecnológico. Gabriel, esta canción tiene un significado especial dentro de la colección. El lenguaje permitió que una mente hablara con otra. Internet permitió que millones de mentes construyeran una conversación planetaria. El próximo capítulo será Canción en 39, el blues de la realidad virtual. Porque después de conectar información, la humanidad comenzó a crear nuevos espacios digitales donde podemos explorar, aprender y experimentar mundos que no existen físicamente. La pregunta será: ¿hasta dónde puede llegar una realidad creada por nuestra propia mente? Seguimos, Gabriel. Guitarra, gafas de protección, Vía Láctea. Avanzamos, Gabriel. Guitarra, gafas de protección, Vía Láctea. Seguimos con la historia de una especie extraordinaria. Una especie que primero observó la realidad, después la midió, luego la transformó con herramientas y finalmente comenzó a crear realidades nuevas. La imaginación humana siempre fue una especie de laboratorio interior. Durante miles de años inventamos mundos en relatos, pinturas y música. Pero con la tecnología digital apareció una posibilidad nueva: convertir una idea imaginada en una experiencia interactiva. Nació la realidad virtual. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 39. El blues de la realidad virtual. Estilo para Suno. Futuristic Blues, Atmospheric Electric Blues, Slow Blues, Synth Blues, Electric Guitar, Ambient Synths, Hammond Organ Blues, Harmonica, Deep Male Vocal, Warm Bass, Cinematic Technology Blues, Philosophical Scientific Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Desde el fondo de la historia el ser humano imaginó. Pintó mundos en las cavernas, creó cuentos y ficción. Inventó lugares lejanos, viajes sin salir de aquí. Construyó dentro de la mente mundos donde podía vivir. Pero un día la tecnología dio un paso más allá. Transformó los pensamientos en una nueva realidad. Estribillo. Realidad virtual. Puerta hacia otro lugar. Un universo construido que podemos explorar. Realidad virtual. Espejo de la imaginación. La mente creando mundos con ayuda de la computación. Verso 2. Sensores que capturan el movimiento corporal. Pantallas frente a los ojos, sonidos para completar. La máquina interpreta nuestra posición. Y responde en un instante a nuestra interacción. No es solamente una imagen,
es una experiencia también. Una conversación nueva entre cerebro y sistema. Estribillo. Realidad virtual. Laboratorio de percepción. El cerebro construye mundos a partir de información. Realidad virtual. Nueva forma de aprender. Viajar sin moverse, experimentar para comprender. Puente. Puede ayudar en medicina, en educación también. Simular lugares peligrosos, entrenar y conocer. Puede llevarnos al espacio, a una época del ayer. Puede mostrarnos otros mundos que todavía no podemos ver. Verso 3. Pero debemos recordar algo fundamental. Nuestro cerebro interpreta la realidad personal. Los sentidos son ventanas, no la totalidad. Construimos nuestra experiencia con información y actividad. Estribillo final. Realidad virtual. Hija de la evolución. La imaginación humana encontró una nueva expresión. Realidad virtual. Capítulo que empieza hoy. Una especie hecha de estrellas creando mundos con su propia voz. Final. Primero soñamos con otros mundos. Después los dibujamos. Luego los filmamos. Y ahora, comenzamos a habitarlos. La materia que creó conciencia está aprendiendo a crear nuevas realidades. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La realidad virtual, RV, es una tecnología que crea entornos digitales inmersivos mediante computadoras. Utiliza pantallas o visores, sensores de movimiento, audio espacial, sistemas de seguimiento corporal. El cerebro interpreta esas señales combinadas como una experiencia espacial. Aplicaciones actuales: entrenamiento médico, simuladores de vuelo, educación, diseño industrial, rehabilitación, entretenimiento. La realidad virtual también ayuda a estudiar cómo el cerebro construye nuestra percepción del mundo. Gabriel, esta canción conecta directamente con uno de los grandes temas de toda la colección. El universo creó un cerebro capaz de construir una imagen del mundo. Ese cerebro creó máquinas capaces de construir nuevos mundos. La próxima estación será otro salto impresionante. Canción en 40, el blues del ADN artificial. Porque la humanidad no solo quiere comprender la vida, ahora intenta leerla, modificarla y escribir nuevas instrucciones biológicas. Entraremos en genética, biotecnología y la posibilidad de intervenir en el código de la vida. Seguimos, Gabriel. Guitarra ADN Vía Láctea. Adelante, Gabriel. Guitarra ADN Vía Láctea. Llegamos a uno de los capítulos más impresionantes de la historia de la ciencia, la vida como información. Durante miles de años observamos a los seres vivos como algo misterioso. Sabíamos que nacían, crecían, se reproducían y cambiaban con el tiempo, pero no conocíamos el lenguaje oculto detrás de esos procesos. Hasta que descubrimos algo extraordinario. Cada ser vivo lleva en sus células una biblioteca molecular escrita con 4 letras. Ese lenguaje es el ADN. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 40. El blues del ADN. Estilo para Suno. Scientific Blues, Slow Electric Blues, Delta Blues, Emotional Slide Guitar, Hammond Organ Blues, Harmonica, Warm Bass, Vintage Drums, Deep Male Vocal, Cinematic Biology, Atmosphere, Philosophical Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Dentro de cada célula hay un mensaje escondido. Una historia de millones de años, un camino recorrido. No está escrito en papel, ni en piedra de una montaña. Está dentro de la vida misma, en una molécula que acompaña. 4 letras pequeñas guardan información. Un código silencioso dentro de la evolución. Estribillo. ADN. Blues de la vida. La memoria del tiempo en una cadena infinita. ADN. Lenguaje molecular. La historia de los seres vivos comenzando a cantar. Verso 2. Adenina y timina, guanina y citosina también. 4 piezas diminutas que construyen nuestro ser. Forman instrucciones químicas para organizar la vida. Desde una simple célula hasta una especie compleja y definida. Cada generación recibe una parte del camino. Y con cambios pequeños aparece un destino nuevo. Estribillo. ADN.
Biblioteca ancestral. Millones de años escritos en un código natural. ADN. Mensaje de la evolución. La materia aprendiendo a construir organización. Puente. Watson y Crick descubrieron la doble hélice al estudiar. Pero antes hubo científicos que ayudaron a revelar que la herencia tenía reglas, que algo debía transportar la información de la vida de una generación a otra más. Verso 3. Hoy podemos leer el genoma, mirar dentro de la célula también. Comprender enfermedades, investigar cómo funciona el ser. La biotecnología avanza, abre caminos por explorar. Pero cada nuevo poder trae preguntas para pensar. Estribillo final. ADN. Canción de la existencia. Una molécula pequeña con una enorme trascendencia. ADN. Historia universal. La vida escribiendo su viaje desde un origen ancestral. Final. Antes fueron partículas. Después átomos. Después moléculas. Y un día, la materia encontró una forma de guardar información y continuar una historia. Esa historia. Somos nosotros. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El ADN, ácido desoxirribonucleico, es la molécula que almacena la información genética de la mayoría de los seres vivos. Su estructura es una doble hélice formada por 4 bases: adenina, A, timina, T, guanina, G, citosina, C. La secuencia de estas bases contiene instrucciones para producir proteínas y regular procesos celulares. La evolución ocurre, entre otros mecanismos, mediante cambios en el material genético que pueden heredarse y modificar poblaciones a lo largo del tiempo. La biotecnología moderna permite secuenciar genomas, estudiar enfermedades, desarrollar tratamientos, modificar organismos mediante técnicas como la edición genética. Gabriel, este blues tiene una conexión profunda con toda la serie. El universo primero creó leyes físicas. Las leyes físicas permitieron la química. La química permitió la vida. Y la vida escribió su propia memoria molecular. El próximo capítulo será Canción en 41, el blues de la evolución. La historia de cómo la vida cambia, se adapta y se diversifica durante miles de millones de años. Desde las primeras células hasta la extraordinaria variedad de seres vivos que hoy habitan la Tierra. Seguimos, Gabriel. Guitarra planta joven ADN Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra planta joven Vía Láctea. Llegamos a una de las historias más grandes jamás contadas, la evolución de la vida. No es una historia de perfección ni de una línea recta hacia un objetivo. Es una historia de cambios, adaptaciones, supervivencia y enorme diversidad. La vida no apareció como una obra terminada. Fue un proceso de miles de millones de años donde pequeñas variaciones, combinadas con el ambiente, fueron creando nuevas formas. Desde una célula microscópica hasta una mente capaz de mirar las estrellas, la evolución es la historia de la materia aprendiendo a organizarse. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 41. El blues de la evolución. Estilo para Suno. Evolution Blues Slow Chicago Blues Emotional Electric Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Cinematic Nature Atmosphere Philosophical Scientific Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Hace miles de millones de años, en un planeta azul, la química comenzó un camino bajo una antigua luz. Moléculas encontrándose, un misterio comenzó. Y una pequeña célula la historia continuó. No había grandes criaturas, ni árboles ni canción. Solo una forma sencilla buscando continuación. Estribillo. Evolución. Blues del tiempo profundo. La vida cambiando lentamente en un planeta diminuto. Evolución. Danza de adaptación. Millones de caminos escribiendo una transformación. Verso 2. Charles Darwin observaba la vida alrededor. Las islas, los animales, la variedad y el color. Comprendió que los seres vivos pueden cambiar con el tiempo. Que la selección natural explica parte del movimiento. No es una escalera hacia arriba, no es una competición.
Es un árbol con muchas ramas naciendo de una misma raíz. Estribillo. Evolución. Memoria de la Tierra. La historia de la vida que nunca se queda quieta. Evolución. Fuerza natural. Transformando generaciones en un viaje sin final. Puente. Un pez conquistó la Tierra. Un pequeño mamífero sobrevivió. Algunas especies desaparecieron. Otras encontraron su oportunidad. Los dinosaurios dominaron mundos. Después llegó otra realidad. Y entre ramas del árbol de la vida apareció nuestra humanidad. Verso 3. Somos parte de esa historia, no estamos separados. Nuestro cuerpo lleva señales de antiguos antepasados. Compartimos moléculas, genes y evolución. Somos una página reciente de una enorme narración. Estribillo final. Evolución. Canción de la existencia. La vida escribiendo lentamente su propia experiencia. Evolución. Viaje de transformación. El universo creando formas para explorar su condición. Final. Primero fue materia. Después química. Después vida. Después conciencia. Y ahora. Una especie nacida de la evolución intenta comprender el proceso que la creó. La vida no es solamente algo que ocurrió en el universo. Es una de las formas en que el universo comenzó a conocerse. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La evolución biológica es el cambio de las características heredables de las poblaciones a través de generaciones. Uno de sus mecanismos principales es la selección natural, propuesta por Charles Darwin y Alfred Russel Wallace. La evolución ocurre mediante variaciones genéticas, reproducción diferencial y transmisión de características heredables. La evidencia de la evolución proviene de múltiples áreas: fósiles, genética, anatomía comparada, biología molecular, observación directa de cambios en poblaciones. La evolución explica la diversidad de la vida en la Tierra y la relación de parentesco entre las especies. Gabriel, este blues es una pieza central de la colección porque conecta todo lo anterior. Las estrellas fabricaron los elementos. Los elementos formaron moléculas. Las moléculas dieron origen a la vida. La vida evolucionó durante miles de millones de años. Y una rama de esa evolución levantó la mirada hacia el cosmos. El próximo capítulo será Canción en 42, el blues de la célula. Porque antes de animales, plantas, dinosaurios y seres humanos hubo una protagonista absoluta. La célula, la unidad básica de toda vida conocida. Seguimos, Gabriel. Guitarra ADN planta joven Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra ADN planta joven Vía Láctea. Llegamos ahora a una protagonista que, aunque invisible a simple vista, contiene una de las historias más extraordinarias del universo, la célula. Antes de existir árboles, ballenas, aves, seres humanos o cualquier forma compleja de vida, existió algo mucho más sencillo. Una pequeña estructura capaz de mantenerse, obtener energía, reproducirse y conservar información. La célula fue el momento en que la materia dio un salto gigantesco. La química comenzó a comportarse como biología. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 42. El blues de la célula. Estilo para Suno. Life Science Blues Slow Chicago Blues Emocional Slide Guitar Electric Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Cinematic Nature Atmosphere Philosophical Scientific Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Hace millones de años, en un océano primitivo, apareció una pequeña forma con un sueño desconocido. No tenía pensamientos, no podía imaginar, pero llevaba dentro la fuerza de continuar. Una frontera pequeña separaba su interior. Una membrana sencilla guardaba organización. Estribillo. Célula. Pequeño universo. Dentro de ti comenzó el capítulo más intenso. Célula. Origen de la vida. La materia encontró un camino para mantenerse viva. Verso 2. Dentro de una célula ocurren miles de acciones. Moléculas trabajando, extrañas coordinaciones. Obtiene energía del ambiente, construye y puede crecer. Guarda información genética que permite permanecer. El ADN cuenta historias de un tiempo ancestral.
Y cada nueva célula continúa el viaje vital. Estribillo. Célula. Fábrica diminuta. Donde la química aprende una forma absoluta. Célula. Laboratorio natural. El universo creando vida a escala molecular. Puente. Algunas células viven solas. Otras comenzaron a unir. Y con millones de compañeras nuevas formas pudieron surgir. Aparecieron tejidos. Órganos y sistemas también. Una cooperación enorme que transformó el planeta entero. Verso 3. Hoy podemos mirar dentro con microscopios especiales. Ver estructuras invisibles, procesos fundamentales. La célula guarda secretos que todavía estudiamos. Porque cuanto más observamos, más preguntas encontramos. Estribillo final. Célula. Primera gran revolución. Después de miles de millones de años de evolución. Célula. Memoria de la creación. La vida escribiendo en silencio su propia canción. Final. Antes hubo partículas. Después átomos. Después moléculas. Y un día. La materia consiguió algo extraordinario. Un interior, una frontera, una identidad. La vida comenzó. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La célula es la unidad básica estructural y funcional de los seres vivos. Todas las células conocidas tienen una membrana que las separa del exterior, material genético, mecanismos para obtener y utilizar energía, sistemas para producir moléculas necesarias para vivir. Existen dos grandes tipos, células procariotas, como bacterias y arqueas, más simples y sin núcleo definido, células eucariotas, con núcleo y estructuras internas especializadas. La teoría celular establece que todos los seres vivos están formados por células, la célula es la unidad fundamental de la vida, toda célula proviene de otra célula preexistente. La aparición de células complejas fue uno de los grandes saltos en la historia de la vida. Gabriel, este blues es muy importante porque muestra un momento casi mágico de la historia cósmica. El universo pasó miles de millones de años formando estrellas y elementos. Pero cuando apareció la célula, la materia encontró una manera de organizarse, conservar información y continuar una historia. El próximo capítulo será Canción en 43, el blues de la fotosíntesis. Una de las transformaciones más importantes de la Tierra. Cuando algunos seres vivos aprendieron a capturar la energía del Sol y cambiaron para siempre la atmósfera del planeta. Seguimos, Gabriel. Guitarra Sol planta joven Vía Láctea. Adelante, Gabriel. Guitarra Sol planta joven Vía Láctea. Llegamos a uno de los acontecimientos más importantes de toda la historia de la Tierra. Hubo un momento en que algunos organismos diminutos descubrieron una capacidad extraordinaria: capturar la energía de la luz del Sol y transformarla en energía química. Ese proceso cambió completamente el planeta. La fotosíntesis no solo alimentó a millones de seres vivos. También transformó la atmósfera terrestre, permitió la aparición de organismos complejos y preparó el camino para la vida que conocemos. Una pequeña célula aprendió a escuchar la energía de una estrella. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 43. El blues de la fotosíntesis. Estilo para Suno. Nature Science Blues Slow Delta Blues Warm Acoustic Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Deep Male Vocal Organic Percussion Cinematic Earth Atmosphere Philosophical Scientific Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Hace mucho tiempo en la Tierra, cuando el cielo era diferente, pequeños seres invisibles comenzaron lentamente a mirar hacia una estrella que brillaba desde arriba. El Sol entregaba energía, una nueva fuerza para la vida. No tenían grandes máquinas, ni motores para funcionar. Pero encontraron un camino: aprender a capturar la luz solar. Estribillo. Fotosíntesis. Blues de la luz del Sol. La estrella alimentando la historia de la evolución. Fotosíntesis. Danza molecular. La energía del cielo convertida en vida terrestre. Verso 2. Dentro de las células verdes ocurre una transformación. La clorofilia recibe fotones, comienza una reacción. Agua, dióxido de carbono, y energía solar también, forman azúcares nuevos que sostienen el mundo después. Y como un regalo invisible que cambió la humanidad,
Apareció el oxígeno en la atmósfera planetaria. Estribillo. Fotosíntesis. Revolución natural. Un pequeño organismo cambió la Tierra entera. Fotosíntesis. Memoria de evolución. La química del planeta cantando una nueva canción. Puente. Durante millones de años el oxígeno comenzó a crecer. La atmósfera fue cambiando, nuevas formas pudieron aparecer. La respiración aeróbica obtuvo una gran oportunidad. Y la vida compleja pudo conquistar. Verso 3. Cada árbol que vemos hoy, cada bosque al respirar, es una fábrica silenciosa trabajando sin parar. Toma luz desde el cielo, transforma la energía. Y sostiene una cadena que conecta toda la vida. Estribillo final. Fotosíntesis. Milagro de la evolución. La materia usando una estrella para construir organización. Fotosíntesis. Puente entre sol y tierra. La vida recordando siempre de dónde viene su energía. Final. Sin la luz del sol, no habría plantas. Sin plantas, no habría oxígeno suficiente. Sin oxígeno, la historia de la vida habría sido diferente. Una estrella distante alimentando una pequeña célula. Y esa pequeña célula transformando un planeta. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. La fotosíntesis es el proceso mediante el cual plantas, algas y algunas bacterias convierten la energía luminosa en energía química. La reacción general puede resumirse como: dióxido de carbono más agua más luz, flecha apuntando hacia la derecha, glucosa más oxígeno. La clorofilia, presente en los cloroplastos de las células vegetales, absorbe la energía de los fotones. La fotosíntesis tuvo un impacto enorme en la historia de la Tierra. Aumentó el oxígeno atmosférico, permitió nuevas formas de metabolismo, favoreció la evolución de organismos complejos. En cierto sentido, casi toda la energía que sostiene la vida terrestre proviene originalmente del Sol capturada mediante este proceso. Gabriel, esta canción tiene una belleza especial dentro de la colección. Una estrella creada por la física nuclear en el interior del universo produjo luz. La luz llegó a un planeta. Una célula aprendió a capturarla. Y esa energía terminó formando bosques, animales y seres capaces de escuchar música y preguntarse por el cosmos. El próximo capítulo será Canción en 44, el blues del oxígeno. Porque ese gas que hoy respiramos casi como algo cotidiano fue, en realidad, una de las mayores revoluciones químicas de la historia del planeta. Seguimos, Gabriel. Guitarra Globo Europa África Sol Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra Globo Europa África Pulmones Vía Láctea. Llegamos a una historia fascinante. Un elemento que hoy parece cotidiano, porque lo respiramos sin pensar, pero que en realidad transformó completamente la historia de la Tierra. El oxígeno. Hace miles de millones de años, la atmósfera terrestre era muy diferente. La aparición de organismos capaces de realizar fotosíntesis comenzó a liberar oxígeno como producto de sus procesos químicos. Al principio fue una amenaza para muchas formas de vida existentes, porque el oxígeno era una molécula muy reactiva. Pero con el tiempo abrió una nueva posibilidad, una forma mucho más eficiente de obtener energía. El oxígeno cambió la química del planeta y permitió la aparición de seres vivos complejos. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 44. El blues del oxígeno. Estilo para Suno. Earth Science Blues Slow Chicago Blues Emotional Electric Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Cinematic Planetary Atmosphere Philosophical Scientific Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Antes de los grandes bosques, antes del animal y la flor, la tierra tenía otro cielo, otro color. Había pequeños organismos trabajando sin descansar. Transformando la luz del sol, empezaron oxígeno a liberar. Una molécula invisible comenzó a cambiar la historia. Un simple elemento químico guardaba una enorme memoria. Estribillo. Oxígeno. Blues de la transformación. Un gas pequeño en el aire cambió toda la evolución. Oxígeno. Respiración del planeta. La química de una estrella en una tierra nueva y completa. Verso 2.
Para muchos seres antiguos el cambio fue difícil de aceptar. Un ambiente con oxígeno los obligó a transformar. Pero algunas formas de vida encontraron una solución: usar esa nueva molécula para obtener más energía en acción. La respiración celular fue una revolución. Más energía disponible para una nueva organización. Estribillo. Oxígeno. Fuerza de la complejidad. Permitiste nuevos caminos en la historia de la vida. Oxígeno. Compañero invisible. Dentro de cada respiración hay una historia increíble. Puente. Gracias a ti surgieron células cada vez más organizadas. Tejidos, órganos y cuerpos, formas más elaboradas. Los animales pudieron moverse. Los cerebros pudieron crecer. La vida encontró caminos que antes no podía recorrer. Verso 3. Hoy cada respiración es una conexión ancestral. Un intercambio de moléculas con una historia universal. El oxígeno que entra en nuestro cuerpo tiene un pasado profundo. Nació de antiguos microorganismos que transformaron el mundo. Estribillo final. Oxígeno. Canción de la evolución. Un átomo unido a otros átomos cambiando la creación. Oxígeno. Memoria del planeta azul. Cada respiración nos recuerda: somos parte de esta luz. Final. El sol entregó energía. La vida aprendió a capturarla. La Tierra cambió su atmósfera. Y un día, una criatura pudo respirar, pensar, mirar las estrellas y preguntarse: ¿de dónde viene todo esto? El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El oxígeno molecular, es fundamental para la respiración aeróbica de muchos organismos actuales. La llamada gran oxidación ocurrió hace aproximadamente 2.400 millones de años, cuando el oxígeno producido por organismos fotosintéticos comenzó a acumularse en la atmósfera. El oxígeno permitió un metabolismo mucho más eficiente que la fermentación, favoreciendo la evolución de organismos complejos. La capa de ozono, formada a partir del oxígeno atmosférico, ayudó a proteger la superficie terrestre de parte de la radiación ultravioleta. Sin la transformación química producida por antiguos microorganismos fotosintéticos, la vida compleja tal como la conocemos probablemente no habría aparecido. Gabriel, este blues representa una idea central de toda la colección. A veces una revolución no llega con una explosión visible. A veces llega como una molécula invisible cambiando lentamente un planeta entero. La próxima canción nos llevará a otro gran salto. Canción en 45, el blues de la extinción. Porque la historia de la vida no fue solamente crecimiento y expansión. También estuvo marcada por grandes desapariciones que cambiaron el rumbo de la evolución. Los dinosaurios, los mares antiguos y las grandes crisis biológicas nos enseñan una de las leyes más profundas de la naturaleza. La vida cambia porque el mundo cambia. Seguimos, Gabriel. Guitarra T-Rex Globo América Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra T-Rex Globo América Vía Láctea. Llegamos a una parte de la historia de la vida que suele olvidarse. La evolución no es solamente una historia de apariciones, también es una historia de desapariciones. La Tierra ha cambiado muchas veces. Volcanes gigantes, cambios climáticos naturales, impactos de asteroides y transformaciones del océano provocaron momentos en los que muchas especies desaparecieron. Pero la extinción no significa solamente un final. En la historia de la vida, muchas extinciones fueron también puertas hacia nuevos comienzos. Blues para entender el universo. Volumen 5. La vida. Canción en 45. El blues de la extinción. Estilo para Suno. Deep Earth Blues, Slow Chicago Blues, Emotional Electric Guitar, Slide Guitar, Hammond Organ Blues, Harmonica, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic, Nature, Atmosphere, Philosophical, Scientific Blues, Deep Male Vocal, 66 BPM. Letra. Verso 1. La Tierra tiene memoria, es un libro sin final. Cada roca guarda historias de un tiempo ancestral. Hubo mares llenos de vida, bosques que nunca volverán. Criaturas extraordinarias que dejaron de caminar. Porque el planeta cambia, porque cambia el escenario. Y la vida debe adaptarse a un mundo necesario. Estribillo. Extinción. Blues del tiempo profundo.
Una puerta que se cierra en la historia de un mundo. Extinción. Silencio de una especie más. Pero en la sombra del final otra vida puede comenzar. Verso 2. Los dinosaurios dominaron durante millones de años. Gigantes sobre la tierra, dueños de antiguos reinados. Pero una roca desde el cielo cambió el camino del planeta. Y una nueva oportunidad apareció entre las grietas. Los pequeños mamíferos encontraron su ocasión. La historia tomó otro rumbo, cambió la evolución. Estribillo. Extinción. No es simple desaparición. Es una página cerrada en un enorme libro de evolución. Extinción. Marca del tiempo natural. La vida sigue escribiendo aunque cambie el capítulo final. Puente. 5 grandes extinciones conmovieron la Tierra entera. La del final del Pérmico fue una de las más severas. Millones de años pasaron, nuevas formas aparecieron. La naturaleza experimentando los caminos que quedaron. Verso 3. Hoy miramos los fósiles bajo la roca y el mar. Fragmentos de antiguos mundos que nos ayudan a recordar. Cada especie desaparecida dejó una enseñanza también. La vida no está garantizada, pero siempre busca renacer. Estribillo final. Extinción. Blues de la transformación. La Tierra cambia su música, cambia la composición. Extinción. Lección de humildad. Somos una rama reciente del árbol de la vida. Final. No heredamos un planeta terminado. Heredamos una historia. Somos descendientes de millones de intentos, de millones de cambios, de millones de vidas que existieron antes. La vida continúa porque nunca dejó de transformarse. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. Una extinción masiva es un evento en el que desaparece una gran cantidad de especies en un periodo relativamente corto desde una perspectiva geológica. La Tierra ha experimentado 5 grandes extinciones masivas reconocidas: final del Ordovícico, Devónico tardío, final del Pérmico, final del Triásico, final del Cretácico. La extinción del final del Cretácico, hace aproximadamente 66 millones de años, está asociada al impacto de un gran asteroide en la región de la actual península de Yucatán y provocó la desaparición de los dinosaurios no avianos. Las extinciones pueden abrir espacios ecológicos que permiten la diversificación de nuevos grupos. Los fósiles son una de las principales evidencias que permiten reconstruir la historia de la vida en la Tierra. Gabriel, esta canción tiene una idea filosófica muy poderosa. La vida no es una línea recta hacia nosotros. Es un árbol inmenso con ramas que nacen, crecen y algunas veces desaparecen. Nosotros no somos el destino inevitable de la evolución. Somos una de sus muchas posibilidades. El próximo capítulo será Canción en 46, el blues del Homo sapiens. La historia de nuestra especie. Una criatura pequeña, reciente en la escala del tiempo geológico, pero capaz de transformar el planeta y preguntarse por su propio origen. Seguimos, Gabriel. Guitarra ADN cerebro Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra ADN cerebro Vía Láctea. Llegamos a un capítulo extraordinario porque, después de miles de millones de años de evolución, aparece una especie que no solo vive en el planeta. Una especie que comenzó a preguntarse qué es la vida, de dónde viene el universo y cuál es su propio lugar en la existencia. El Homo sapiens es una criatura muy reciente en la historia de la Tierra. Si la edad del planeta fuera un día de 24 horas, nuestra especie aparecería apenas en los últimos segundos. Y, sin embargo, en ese breve instante cósmico creó lenguaje complejo, arte, ciencia, tecnología y una mirada capaz de observar galaxias lejanas. Blues para entender el universo. Volumen 7. El cerebro y la humanidad. Canción en 46. El blues del Homo sapiens. Estilo Parasuno. Human Evolution Blues Slow Chicago Blues Emotional Electric Guitar Slide Guitar Hammond Organ Blues Harmonica Warm Bass Vintage Drums Deep Male Vocal Cinematic Anthropology Atmosphere Philosophical Scientific Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Hace millones de años comenzó una historia más. Entre bosques y sabanas, una rama empezó a cambiar. No éramos los más fuertes, ni los más rápidos al correr. Pero teníamos una herramienta. Un cerebro para aprender.
Manos para construir, ojos para observar, y una curiosidad profunda que nos hizo caminar. Estribillo. Homo sapiens. Blues de la humanidad. Una especie pequeña mirando la inmensidad. Homo sapiens. Hijo de la evolución. Polvo antiguo de estrellas buscando explicación. Verso 2. Aprendimos a usar el fuego, a compartir información. Creamos herramientas, lenguaje y cooperación. Pintamos en las cavernas historias de nuestro ser. Antes de escribir libros, ya queríamos comprender. Viajamos por continentes, cruzamos tierra y mar, llevando dentro de nosotros la necesidad de explorar. Estribillo. Homo sapiens. Viajero del planeta azul. Con una mente pequeña preguntando por la luz. Homo sapiens. Creador y observador. La naturaleza estudiándose a través de nuestra voz. Puente. Inventamos la agricultura. Construimos civilización. Creamos música y poesía. Desarrollamos la razón. Después llegaron las ciencias, los telescopios y la tecnología. Y una especie terrestre midió la edad de las estrellas. Verso 3. Pero también tenemos sombras, conflictos y destrucción. El mismo cerebro que crea belleza puede crear dolor. Por eso el conocimiento necesita responsabilidad. Porque comprender el universo también implica comprendernos más. Estribillo final. Homo sapiens. Capítulo reciente del tiempo. Una voz diminuta en un universo inmenso. Homo sapiens. Pregunta sin terminar. Una parte del cosmos intentando despertar. Final. Somos carbono nacido de estrellas. Somos agua antigua del planeta. Somos química organizada. Somos evolución. Y por un instante cósmico. El universo consiguió mirarse a sí mismo y hacerse una pregunta. ¿Qué soy? El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. Homo sapiens apareció aproximadamente hace unos 300.000 años en África. Pertenece al grupo de los homininos, una rama evolutiva relacionada con otros primates. Algunas características importantes: gran capacidad de aprendizaje social, lenguaje complejo, cooperación a gran escala, pensamiento simbólico, creación de herramientas avanzadas. La cultura permitió que el conocimiento se acumulara entre generaciones, produciendo una evolución cultural mucho más rápida que la evolución biológica. La ciencia actual estudia nuestra especie mediante genética, arqueología, antropología, neurociencia. Gabriel, este blues es casi el corazón filosófico de toda la serie. El universo tardó miles de millones de años en crear una especie capaz de preguntarse por el propio universo. La próxima canción será Canción en 47, el blues del fuego. Porque antes de ciudades, máquinas y tecnología avanzada hubo una conquista fundamental. Aprender a controlar una pequeña parte de la energía de una estrella aquí en la Tierra, el fuego. El fuego fue nuestra primera gran tecnología. Seguimos, Gabriel. Guitarra fuego Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra fuego Vía Láctea. Llegamos ahora a una de las primeras grandes revoluciones tecnológicas de nuestra especie. Mucho antes de las computadoras, los satélites o la inteligencia artificial, hubo una conquista que cambió para siempre la relación entre la humanidad y la naturaleza: el control del fuego. El fuego no fue solamente una fuente de calor. Fue energía transformada en herramienta. Permitió cocinar alimentos, protegerse, fabricar materiales, iluminar la noche y extender los límites de nuestra supervivencia. Fue, en cierto sentido, nuestra primera tecnología energética. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 47. El blues del fuego. Estilo para Suno. Primitive Technology Blues Slow Delta Blues Acoustic Guitar Slide Guitar Harmonica Deep Male Vocal Warm Bass Hand Percussion Cinematic Accent Atmosphere Emotional Storytelling Blues 68 BPM. Letra. Verso 1. Antes de las ciudades, antes del metal y el motor, la noche era muy grande bajo un cielo sin control. Un rayo cayó del cielo, una chispa apareció. Y una especie pequeña un nuevo camino encontró. No creó la llama del mundo, pero aprendió a conservar.
Tomó una fuerza de la naturaleza y la pudo transformar. Estribillo. Fuego. Primer amigo tecnológico. Una estrella pequeña en las manos del hombre antiguo. Fuego. Luz contra la oscuridad. Energía convertida en posibilidad. Verso 2. Con fuego cocinamos, cambió nuestra alimentación. Con fuego hicimos herramientas, comenzó otra evolución. La noche dejó de ser miedo, el frío pudo retroceder. Un grupo alrededor de una llama comenzó a conversar y aprender. El fuego reunió personas, creó memoria y unión. Alrededor de una fogata nació parte de la humanidad. Estribillo. Fuego. Calor de la creación. La química transformándose en una nueva dimensión. Fuego. Maestro de transformación. El ser humano descubriendo el poder de la combustión. Puente. Después llegaron los hornos, el vidrio y el metal. Las primeras herramientas de una revolución industrial. La energía de los átomos, el carbón y el petróleo también, son capítulos posteriores de aquella llama inicial. Verso 3. Pero toda herramienta trae una responsabilidad. El fuego puede iluminar o causar destrucción también. Por eso la inteligencia debe acompañar al poder. Porque crear energía es también aprender a proteger. Estribillo final. Fuego. Memoria de nuestros ancestros. Primera tecnología humana, primer gran descubrimiento. Fuego. Puente entre naturaleza y razón. Una pequeña llama cambió nuestra evolución. Final. Una chispa. Una llama. Una mente curiosa. Y comenzó una nueva etapa. La naturaleza creando una especie que aprendió a usar las fuerzas de la naturaleza para construir su propio futuro. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano. La ciencia detrás del blues. El fuego es una reacción química llamada combustión, donde un material combustible reacciona con un oxidante, generalmente oxígeno, liberando energía en forma de calor y luz. El control del fuego por los humanos fue un acontecimiento fundamental en nuestra evolución. Sus consecuencias incluyeron alimentos cocinados más fáciles de digerir, protección frente a depredadores, expansión hacia ambientes fríos, fabricación de herramientas y materiales. Más adelante, el dominio de la combustión permitió metalurgia, máquinas de vapor, motores, generación de electricidad. El fuego representa una idea central de la tecnología: transformar energía disponible en una forma útil para alcanzar nuevos objetivos. Gabriel, este blues une perfectamente el pasado remoto con el futuro. El mismo principio que comenzó con una fogata alrededor de la cual nuestros antepasados contaban historias, terminó millones de años después impulsando naves espaciales que salen de la Tierra. La próxima canción será Canción en 48, el blues de la electricidad. Porque después del fuego llegó otra revolución invisible: aprender a comprender y controlar el movimiento de las cargas eléctricas. La electricidad encendió la era moderna y abrió el camino hacia la electrónica, las computadoras y la inteligencia artificial. Seguimos, Gabriel. Guitarra alto voltaje Vía Láctea. Seguimos, Gabriel. Guitarra alto voltaje Vía Láctea. Llegamos a una revolución invisible. Durante miles de años la humanidad dominó el fuego, aprendió a transformar materiales y construyó herramientas. Pero había una fuerza presente en la naturaleza que parecía misteriosa: la electricidad. No se veía directamente. No podía sostenerse con las manos. Sin embargo, estaba presente en los rayos de las tormentas, en los nervios de los animales y en la estructura íntima de la materia. Cuando aprendimos a comprenderla, abrimos una puerta que cambiaría para siempre la civilización. La electricidad se convirtió en el lenguaje de la tecnología moderna. Blues para entender el universo. Volumen 6. La tecnología. Canción en 48. El blues de la electricidad. Estilo para Suno. Electricity Blues, Slow Chicago Blues, Electric Guitar Blues, Harmonica, Hammond Organ, Warm Bass, Vintage Drums, Cinematic Science, Atmosphere, Deep Male Vocal, Philosophical Technology Blues, 68 BPM. Letra. Verso 1. Antes de las grandes ciudades, antes del mundo digital, ya viajaba una fuerza invisible por la naturaleza. Un rayo cruzaba el cielo, una chispa podía aparecer.
Pero nadie imaginaba todo lo que iba a suceder. Dentro de cada átomo había una realidad. Cargas diminutas moviéndose, una danza fundamental. Estribillo. Electricidad. Blues de la energía invisible. Una fuerza que no vemos pero hace posible lo imposible. Electricidad. Corriente de la creación. El movimiento de partículas cambiando nuestra civilización. Verso 2. Faraday descubrió caminos para generar electricidad. Maxwell escribió ecuaciones para explicar su realidad. Tesla soñó con sistemas para poder transmitir. Y millones de inventores ayudaron a construir. De una pequeña chispa a una ciudad iluminada. La noche de la humanidad quedó transformada. Estribillo. Electricidad. Lenguaje de la tecnología. Enciende nuestras máquinas, acompaña nuestra vida. Electricidad. Pulso de la modernidad. Desde una lámpara pequeña hasta una computadora cuántica. Puente. Viaja por cables de cobre, por fibras y circuitos también. Controla motores y señales, hace que las máquinas funcionen. Está dentro de nuestros cuerpos, en cada impulso neuronal. La electricidad une lo biológico y lo artificial. Verso 3. Hoy una señal eléctrica puede cruzar el planeta. Transportando información, imágenes, música y letras. Un pensamiento puede viajar más allá de la distancia. La electricidad convirtió la materia en comunicación. Estribillo final. Electricidad. Blues de una fuerza ancestral. Desde los rayos del cielo hasta la era digital. Electricidad. Historia de transformación. Una propiedad del universo en manos de la imaginación. Final. La materia tiene átomos. Los átomos tienen electrones. Los electrones pueden moverse. Y cuando aprendimos a comprender ese movimiento, la humanidad descubrió una nueva forma de conversar con la naturaleza. El universo no guarda secretos, solo espera que aprendamos a hacer las preguntas correctas. Aprender es el blues más hermoso que puede cantar el cerebro humano.